Isabel Pantoja cumple 67 años este miércoles y en este día tan especial ha marcado el calendario para celebrarlo como cada año. Una fecha que, lejos de las espectaculares fiestas de antaño, en las que no faltaban litros de gazpacho, risas en la piscina de Cantora e incluso decenas de fans llegados en autobuses desde diferentes puntos de nuestro país, la artista lo celebrará una vez más en su finca, pero esta vez en la más estricta intimidad. Alejada de los focos desde que regresó de su mini gira por Norteamérica a principios de marzo, la viuda de Paquirri está centrada en su carrera musical y ultima los detalles del disco de duetos que lanzará en 2024 y en el que se reversionará sus grandes éxitos con estrellas de la talla de Gloria Trevi o Shirley Bassey, mientras continúa cerrando fechas de su tour por España con paradas por el momento en Madrid, Sevilla, Barcelona o Gran Canaria. En el terreno personal, Isabel se recupera de una grave infección ocular por la que a punto estuvo de perder la visión en uno de sus ojos y, además de seguir un tratamiento con colutorios, acude regularmente a revisión a la clínica de un conocido oftalmólogo de Córdoba, un revés de salud que ha afectado a la cantante y que ha contribuido a que este año, en el que todavía está demasiado reciente la muerte de su hermano Bernardo Pantoja, tenga menos ganas que nunca de celebrar su cumpleaños. A pesar del hermetismo total que hay en el entorno del artista respecto a la celebración, algunos de los fijos en la fiesta de hace años, como Chelo García Cortés, Luis Rollán o Raquel Bollo, serán algunas de las ausencias más destacadas, puesto que su relación con Pantoja no atraviesa su mejor momento.